Bagus, bagus. Zainal. Terang lagi. Rebaq wah atas nene. Nirup, nono bakat, ite anu, aro. Wah. Kan tadi tuh ngerempang dia pakai nol dia. Udah, udah, udah. Ngerempang, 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 ya. Wah, wah. Aduh, aduh, aduh. Agak nyaman tuh, lepas model. Iya, saya tahu aturan. Iya. Iya. Nah, baik yang kalau depan, baik. Depan, ya, aturan berasingan. Oh, taek kena bawah nih. Taek kena bawah. Apa? lompat sebelah dua. Mereka lompat sebelah. Taring 13 menit. Tutup. Salaman ni lagi ni, araq pernah kelapa. Emang masih jam 3 udah deh, udah nih. Jam 6 lebih dapat maghrib. 5, jam 6.15. Pau, ndaq, ndaq tamu pre kosong. Bilang balon. Adaptor. Iya kan, no. Pukul nih, rorong nih, ya. Biasa nukul nih, rorong. Oh, ada. Empat. Kamera itu lah. Canggihan. Foto. Si foto. Mat, enggak nonton. Nu lip lain coba nu. Ane nu. Kosong. Mau menang. Menang. Anu, manusia. Kalah Bandung. Bukan telu, be, nyemprot. Coba kata. Apa? Oke. Gabuk dah. Gabuk lagi. Gabuk, gabuk, gabuk. Kosong kesekek. Kosong kesekek. Iya, ndah. Iya, ndah kebing. Iya, ndah kebing, gabuk. Nah, bagus. Mantap. Iya, gabuk nih. Grogi mantap. Gabuk. Gabuk, gabuk. Ban, sing gabuk musuh. Pantok dia, sing gabuk. Hei. Boleh beli eh. Paling awal. Kapan ngaku? Baru, baru. Tabok kan? Araq saoneq julu no. Wow. Nah, mantap. Perintah-perintah. Gabung-gabung. Enggak apa ruan dia, Cak. Biasa dia, nyemprang. Ceket nene, Cak, ceket. Nah. Oh, gabok dia ndak? Weh, lu muli kan aku ni rasa lain. Gabok anu, gabok. Mantap. Dia puasa dah. Dan dia puasa. Sama dua. Dua telu. Hah? Kalah dua itu. Oh, kalah dua. Nah, ini dia menang telu, Mak. Empat. Dua-dua. Empat lawan anu, jadi telu. Eh, sekeq menang. Terkena. Anu ini. Emang yang tawan musuh. Yang tawan. Ini dong kena gabok lengan ni, gabok ni. Tak tahu berhenti lagi. Kalau mana? Barara. Nanti, pilih. Macam.